Šukar alen amencar ani nevi phengi edicija. Kosovako prezidenti Hašim Thači deklaringja kaj phandlipe dijalogesko e Srbija thaj reciprokuno pendžaripe, si to ano nacionalno kosovako interesi. A dikhedlja avrerenduni seansa e sombešipaski khardi kotar e rodljaripaski parlamentaruni komisija. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj bukle. Kosovako prezidenti Hašim Thači deklaringja kaj phandlipe dijalogesko e Srbija e krisione ljekanipea, kova haljovla reciprokuno pendžaripe, si to ano kosovako nacionalno interesi ano akava procesi. Akala komenti angluno e dhanesko kergja ani konferenca avazo populacijako phanglo baro finale maškar e Kosova te Srbija. Numa i Norvedžijako ambasadori vakergja kaj Kosova šaj te lel sa šukane egzamplja lekanipaski maškar e Makedonija te vrlo riguni Grekija. Amen mangla pe jekhvervar sa fakti te kera klaruna amaro raporti e Srbijake themea. Ovi pe kote šaj te reslol jekhuno prekalo dijalogi, kote ka ovel klaruno vakti, precizune objektive, garancija te maškar themutno phikuipe ano angluno rendo jekhune Amerikake themnjesko te Evropaki Unija. Nane amen nijekh undrime kote sine kaj akava berš na ka kera krisione lekanipe obligipaski maškar e Kosova te Srbija. Ka khuva nijekh zona rizikune akale raportjengo, kova šaj te destabilizinel sa rajoni, vakergja o prezidenti Thači. Resipe jekhe finalune lekanipesko maškar e Kosova thaj Srbija sine diskutipaski tema maškar o šeruno ministri Haradinaj e Germanijake delegacija phiravdo kotar o avazdinutno e presidentesko Evropake parlamentesko Reiner Wieland. Ano bešipe diskutisalo ini pučipe vizenge liberalizipasko, euroatlantikuno drome Kosovako, zoralipe maškar themutne subjektivitetesko e Kosovake themea, sar ini javer pučipe. Akala ovipea Haradinaj bahtakergja Wielande vaš o Germanijako phikuipe ano procesi vizenge liberalizipasko. Bešipe Germanijake delegacija phiravdili ini o šefi e parlamentarune grupako LDK Avdullah Hoti, te šeruni e komisijako vaš e avruni politika Vjosa Osmani. Ano akava bešipe diskutisalo vaš o dijalogi e Srbija, andruni umali e Kosovake, vasnipe krisesko te javer pučipe, vakergja o lano pendžaripe. Šeruno ministri Ramuš Haradinaj lelja kotor ano adžukeripe organizimo vaš ovipe 24-to juni, memorialno dive e Egipćanune komunitetesko. Haradinaj bahtakergja o Egipćanjuno komuniteti vakerindo kaj akava komuniteti isi le konstitucionaluno hakipe. Haradinaj vakergja kaj Kosova reslili e sukcesea te integrinel akava komuniteti ano thaneske institucije. Numa akceptingja kaj ano javer sfere si dikhljada čhavipja. Ambasador Jan Bratu vakergja kaj Kosova sine la evolveripe ano hakipe e Egipćanjune komunitetesko. Kosovako deputeti kotar akava komuniteti Veton Beriša vakergja kaj ano Egipćanjuno komuniteti ovena šukarne ovipja. Dži pini mothavgja kaj isi šajipe vaš o maj baro institucionaluno garavipe. Kosovako sombešipe miratingja o raporti e rodljaripaske parlamentarune komisijako phanglo e ovipea paldipesko e šove Turkijake themutnengo. Raporti nakhilo 59 votjencar vaš, duj mamuj thaj štar abstenime. Pali jekh debata e deputetjengi kote sine akceptime ani sala. Šeruno e komisijako Dželjal Svećla vakergja kaj si ton identifikime 31 uškavipja, numa ikhargja e deputetjen te votuinen akava raporti, kova testinla so ulo e paldipea avri kresiune e šove Turkijake themutnengo. Anglo votipe akale raportesko ani seansa sine len debata phanglo akava pučipe. PSD thaj grupa Šov Plus mothavdile mamuj akaja mocija. Telekomi lelja decisipe kaj te ačhaven e kontrata e Z Mobilea kotar o 30-to juni akale beršeste. Nevipe kergja publikuno Bedri Istrefi, šeruno šefi e Telekomesko, anglo buti kerne kola protestinena mamuj phiravipe e kontratako e Z Mobile. Šelenca buti kerne e Telekomeske protestinde avdive anglo objekti e PTK-esko, rodindoj ačhavipe e kontratako Z Mobile. Numaj prekal lende siton došalo. Šeruno e sindikatako Ljahmi Baljaj vakergja kaj e kontrata zemo balj siton koruptivune kontrata, taj došali vaš o Kosovako Telekomi. Talo moto Bajare kamipea, jekh grupa e čhavengi reprezentija e organizacijengi thaj dizune, marširinde avdive ano foro e šerune Dizako, ano rami e kampanjako Papuča sito te urave na vaš te peke. Ano marši rodinde somaj sigurno miratipe krisesko vašo garavipe čhavorikane hakjengo. Šerune komisijaki vašo manušikane hakaja Duda Balje vakergja kaj akava krisija andral o nesave dive ka čhivgjol ano dujto votipe. Resipe akale kampanjako siton baripe godželipasko ko dadaljarja taj manuša, vašo rezultipja kova sile e truposko adikeripe taj vastipe violencako. Trujalo treningo e violencako e papuča sar jekh fenomeni zoralo ano familijaruno ambienti. Sar si pe meteorologija, disuno sam ano maj baro kotor e divesko sine putado sam e khameski intervalienca, kote diveski temperatura resla dži pe 25 gradija Celzusija. Numaj ni tahara adžukergjola te ovel putado sam e khameski intervalienca te šajpea vaše bršindesko peripe, kote diveski temperatura ka resel dži pe 26 gradija Celzusija. Akava sine sa so gatisargjam vaš i nevipjenge edicija pe Romani čhib. Manga tumenge šukar no palo mesmerdive thaj šukarni rat.